Aremerande Josopu are Aramatiako. Ije fu Yesundo surive na fena arikiro virafe. Ijan fu fune va farati kwamo fu keno kwamonga fune va Yesundo surive na fena ari. Ro Josopu fu embe Yesu ma virafemo. Rove fu korfu fu nabe ambe samandri. Ijan fu maye fu yusi mamekanu ije jume. Ijan fu Josopu fu wakonga. Nikodimasi ije fu unde munge mpe Yesu nga kevaima. Ije fu sikivai. Fu ire undi mukore urivo inokiro. Ire arokiro. Me mbu oeva. Ansiriaga suri mbone mbunabe mburavo ije kena vai. Ro ire ije mbu irufi mbone ije mbuka 30 kilogrami ijenge. Areme Josofu kiro Nikodimase. Mbune insege yusi mbu mbweni na oenga. Mbuke utina amariavo. Ijenge uri ire undiki ije kena Yesundo. Surive ansirana amarima. Areme ungone iyandabe uti. Ro are ijembu Yesu ambena kurosi kaneva. Ije fu zuarembe iwake ijia. Ro kuke munuange mbe mbu unyavombaki. Ije fu zuare ijia. Romansa ije yusimbu mauke karina ngodi bana mesevo ije fune iwareme. Rokuke munuange tire ije fu iwake ijia. Ijan fombu Yesundo surive ije ambena ijia nozai. Areme nituame saninde suoke ve iko ambasako ijia mbara Mary Magdara. Fune wakuma makonga fembu Yesu nozana. Mune ambe bijukureva ijia keke. Fu keke nangake mune ijembu ambe viene bijuiva ijembune. Ndabe mbio ikene ijia nizaiva fungai. Ijan fufune unandifrina wakuma Simoni fitakiro. Yesu ndo wafimo mbefu oituamo. Mbukariva ijia keke. Areme fukia. Irombo nuwone ijan fu suringa fembu nuzaiva. Ije no vanga fumbaki. Ijan fumbu tendabe insege nizaiva no kanabe virafeva nokia. Bara ije fu ijenge kwariamonga Simoni fitakiro. Yesu ndo wafimo mbembune usie. Ndifrina makogafe mukorengi anga kwevai. Mbundifri savai rove fita fu sarokonga embe izare unde asina wakuma makonga fia keke. Rove fu nabe makongwove ija arovai rofume makave ija mani amainena. Ungone izimbu Yesu utizaiva izengie. Fu ijinge mani nangamo ija Simoni fita fu rande nuvena wakuma ija kekena. Asina makongwove ija arwe. Fu aruna ungone ijembu ambe Yesu utizaiva. Fu namo ijene ngai. Ungone ije fu fuembe nakoro mbe ije. Bu ambe ningofo utizaiva ije fu nambe irase ro fume. Uria insege bu unde utizaiva. Fu uria ijinge novo fungie. Areme embe ije fu unde ndifri vaima ije fundwa fune rande nuvena. Aru ungone ijembu novo ijengia. Areme fu ijia virafero. Yesu fune una urimaro fu ijenge ma virafe. Rove inokiro ijembu godi dowa ijembu isumbe. Isoeva fukwa. Fu baro nenaro una urikono kwema. Ijembuka uria nabe ma virafe. Areme mbune una usiana arembune ijia vai. Rompara Mary fu uria mako viene ijia manina. Ni memba una amainena ngake. Anera inokiro ungone ambai kisaiva.
ijimbu makongu vengafe Yesundo surive fu unde naima ijia kari. Anera mbefu Yesundo ndiero ijia fikoro mbefu ningedo ijia fine. Meri fu amenengia mongambu urikwa. Barangafe a irere fu manina nimeno kwa. Rofu unakia. Na irombo none ijan fu suri inge bune ndabe insiebureki. Nizava naka nabe virafe vanokia. Meri fu ijinge kwarianaro unanda kunde ngake Yesu fu ijia manino funga. Rove fu nabe mukorengia ngana virafe. Areme Yesu fu urikua. Barangure iji era rerena nimeno kwe. Fu ijinge kwaramonga Meri fu virafero fu juare ije samuamo. Izare ro fu ijinge virafe. Izar fu unakua. Engare seki. Avirafenga asurive inge are ambe insiebure. Nizajoga nidasoga nava ambe no kwe. Rove Yesu fu unakwe. Meri no kwamonga fu fiena. Unandakunde iburukumbo isama ija kwe. Roboni no kwe. Rowa raboni izan fu maje nidasiamo. Meri fu ijinge kwamonga Yesu fu unakwe. Na nabe una asoy none fino ijia vai. Izan fu ande na niriakimo. Roni una va wa none fivo ngafe kia. Naje nane una asoy none ro asoy jone. Ro kuke ngodi none ro ngodi jone ije. Fuone wako no kiano kwe. Areme bara Meri Magdara fune una Yesu ndo wafivo ije kariva ijia vai. Fune wake kena kia. Na irombo fu nambi demo nangai vano kia. Fu ijinge kwaria areme urikuke wa irere Yesu fu kwarema. Ijene kwaria.